يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 107-нчи дарс Нурул Якъин китапдан. Умратул Жиърана. Умра гьажи къылмакълыгъыны гьакъында Пайхаммар алайгьиссаламны Жиъранатдан башлап деп айта дагъы. Нечик болгъан бу? ثم إن الرسول صلى الله عليه وسلم اعتمر. Баягъы Гьавазин халкъ гелген сонг, оланы затларын да къайтаргъанда олагъа, шондан уруп, дальше баягъы Мадинагъа къайтмай, игьрам негет этди дей, умра гьажи къылмагъа. Зулкъиъда ай болгъан. Гьажны алдындагъы ай бар чы, Зулгьижжа ай. Зулкъиъда ай. ودخل مكة بليل. Гече Маккагъа етише булар. فطاف واستلم الحجر, таваф этип, Гьажар Асвад бар чы, шогъар да къол булан тийме тийди. ثم رجع من ليلته, шо гечесинде къайтарып къайтма да къайтды. وكانت إقامته بالجعرانة 13 ليلة. 13 гече къалгъан шо пайлар пайланагъан ерде. ثم أمر عليه الصلاة والسلام بالرحيل. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам буюрду, гьа, тербенигиз деп. فسار الجيش آمنا مطمئنا حتى دخل المدينة. Сонг аскер бары да парахат, арив Мадинагъа гирди. لثلاث بقين من ذي القعدة. Шо гьажны айы бар чы, Зулкъиъда ай. Шондан битмеге уьч гюн къалгъан эди. Гёресен, бу Рамазан айдан, Рамазан, Шаввал, Зулкъиъда, шу уьч айны ичинде нечакъы зат болуп къалды. Макканы алды, Гьунайн къазават болду, Гьунайн къазаватдагъылар гелди. Гьасили, умра гьажи болду, кёп зат болду. Уьч ай бош тургъан бусурманлар. وغزوة حنين. А Гьунайн деп айтагъан къазават, алда биз эсгерген, 12 минг бусурманланы аскери булан. هي التي فرق الله بها جموع الشرك وأدان دولته, дей. Шо дав булан не Аллагьу Таала ширклени, Аллагьгъа ортакъчы тутагъанланы жыйылгъан жамаатларын яйды дей. Шоланы государствосын адала, тозду. Неге болду олай? Олар явно кюйде гёрдю, шунча бусурманлар къырылып барагъанда, яйылып тозулгъанда, Аллагьны къаравун гёрдю бусурманлагъа этген. Аллагь кёмек этгенин явно кюйде гёрдю олар. Бу динни герти экенин англады кёп адам. Кёп адам динге гирип къалды. وأفقد سراة أهله. Гьали бу мушриклени башчылары бола чы, гьар яман ёлну тутгъанланы. أفقد, тас этди дей. سراة, ай, أهلها, башчыларын. Гьар затны башчылары, командирлери тайса битип къала чы. فإن هوازن, Гьавазин деген халкъ, لم تترك وراءها رجلا تمكنه الحرب إلا ساقته, дей. Гьавазин деген халкъ давгъа чыкъгъан олар, дей, артда бир эргишини къоймагъан эди, дав этип болагъан, дей. Барын да алып чыкъгъан эди. ولم تترك لها بعيرا ولا شاة, дей. Оьзлени не тюесин, не малын къоймагъан эди, бар затын алып, إلا جاءت به معه. Алып чыгъып тюгюл эсе, дей. О саялы ёкъ ерден бусурманлагъа уллу байлыкъ болуп къалды ондан. فأراد الله إعزاز الإسلام. Аллагь ислам динни оьр этме сюйдю. Не зат булан? بخذلان أعدائه. Ислам динни душманларын эсгик этип, وأخذ أموالهم, дагъы да оланы малларын да алмакъ булан. فانكسرت, сынды, حدة المشركين. Мушриклени, ай, многобожниклени хьиддаты бар, иттилиги. Пичакъны иттиси тайса нечик бола, гесмей. Гючю битди дей оланы. Алдынгъы затлар ёкъ гьали. ولم يبق فيهم من يمانع أو يدافع. Оланы арасында къалмады бир затны защищать этип болагъан, бир затны алдында токътап болагъан, гери уруп болагъан гьеч зат къалмады. ولذلك يمكننا أن نقول, шондан алып биз айтып болабыз, إن انكسار هوازن, Гьавазин деген халкъ сынмакълыгъы, كانت خاتمة لحروب العرب, арапланы арасында дав битмакъгъа. Гьасили, давлар бите туруп, ахыры Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетеген ерге гележекбиз гьали. Гьали бары зат бите тура. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны миссиясы бите тура. فلم يبق فيهم إلا فئات قليلة. Шоланы арасында общий кёп аз группалар тюгюл эсе къалмады. يسوقهم الطيش إلى شهر الصلاح ثم لا يلبثون إلى أن يغمدوا السيوف حينما تظهر لهم قوة الحق الساطحة. Оланы аз затлар къалды дей, оьзлени, гьасили, ел о якъгъа да, бу якъгъа да учуртагъан. Ончакъы гючю ёкъ затлар бар чы, бир ерден бир ерге къача, жыйылып, организованно алдан нечик эди? Пайхаммар асгьабалагъа кёп араплар жыйылып, бары да бир болуп, гьали булай этебиз деп геле эди, гётюнгери бошуна къайта эди, оьзлер бетер болуп къайта эди. Гьали олай зат къалмады олагъа дей. ثم لا يلبثون أن يغمدوا السيوف حينما تظهر لهم. Оьзлени къылычларын ерлерине сала къайтарып, гьакъ затны шавла бере туруп гёрген заманда дей. Чыгъаргъанлар бары да гертини, ислам динини гертилигин гёрюп къайтарып, жанларын ерлерине сугъагъан болду дей. Гьали гелейик سرية قيس بن سعد إلى صدأ باليمن дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йиберген асгер къайда? إلى صدأ деген ерге, Йемендеги. Йеменни билесиз чи. Неге йибере асгерни? ولما رجع عليه الصلاة والسلام إلى المدينة, Пайхаммар алайгьиссалам Мадинагъа къайтгъан сонг, йибере Къайс Саъдны في 400, في 400, 400 адам булан, ليدعو صدأ, Йемендеги Суда деген бир халкъны ислам динге чакъырмакъ учун 400 адам йибере. Бир къади йибермей, уьч адам йибермей. Неге? فجاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل منهم, Йемендеги Суда деген халкъдан бир адам геле Пайхаммарны янына. فقال, айта: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, إني جئتك وافدا عمن ورائي، فاردد الجيش وأنا لك بقومي, дей. Шо 400 адамынгны, дей, бизге йиберген, шону къайтар, мен жамаатны атындан гелгенмен деп бирев гелген. Мени халкъыма жавап беремен деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, яхшы алайса деп, асгерини къайтарма буюрду дей. Ай, оланы алып гелемен деп жавап берген, не жавап берген? Гьасили, муну эсгермей. Гьали бу гелеген хабарда эсгережек, гьали о Суда деген халкъ гелмеклигин. О айтгъан эди чи, о Суда деген халкъны бириси: «Мен жавап беремен халкъыма, 400 адамынгны, асгерингни бизин юртгъа гийирме», — деген эди Пайхаммар алайгьиссалам. Дюр чю. Гьали гелме тарыкъ олар, сёзюнде табулмакъ учун. وخرج الرجل إلى قومه. Шо гиши гетди оьзюню къавмуна, Пайхаммар булан ёлугъуп. فقدم ب15 رجلا منهم. 15 адамны да алып гелди Пайхаммарны янына. فنزلوا ضيوفا على سعد بن عبادة. Къонакълай гелип, Саъд бин Убада деген асгьабаны янына тюшдю. ثم بايعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم على الإسلام. Биз бусурман болабыз деп бары да сёз берди. Ай, бусурман болду. وقالوا, олар айтды: نحن لك على من وراءنا من قومنا. Биз сагъа жавап беребиз бизден сонг къалгъанлагъа деген эди. Тюгюлмю, баягъы бири гелип, 15 болуп гелди. Нечик жанавур болгъан оьзлени халкъына. 15 адамны айта, биз къалгъан халкъыбызны да гелтирербиз, иншааллагь, деп гете. ولما رجعوا فشا فيهم الإسلام. Пайхаммар алайгьиссалам, гёресен, нечик рагьмулу болгъан. Бир адам сёзюне инанып, 400 къургъан асгерини йибере турагъан, къайтарып къоя. Олар къайтарып, шу 15 адам халкъына баргъан заманда ислам дин яйылды дей. Ай, 15 адам бош турмагъан, динге чакъыргъан. وقدم على رسول الله, Аллагьны элчисине къайтарып бусурман болуп гелди. Олардан нече адам? 100, 100 адам гелди. في حجة الوداع, Пайхаммар алайгьиссалам сав бол гьажи этеген заманда дей. Дагъы буланы хабары бар бу халкъны. وذكر زياد بن الحارث لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Олардан бириси айта Пайхаммаргъа: «Я, бизин бир къуюбуз бар, — дей. — Къыш болгъан заманда суву бизге таманлыкъ эте, — дей. — Яз болгъанда сувлар, нечик этеми яз болгъанда? Яз болгъанда сувлар аз бола», — деген. Пайхаммаргъа кант этип тура. Пайхаммарны сувлар чыгъарагъан моторлары ёкъ чу. Муна Аллагьу Таала этсе дуасы бар. Ара, булар не эте? وطلب منه أن يدعو الله لهم في بئرهم. Пайхаммардан тилей, гьали вагьабилер айта бола чы, биревден барып дуа этдиртме этесен, оьзюнг эт деп бола. Аллагьу Таала дуасына жавап береген адамлар бола. Гьали пайхаммар болмаса, пайхаммарны варислери бар, алимлер, валилер бар, тюгюлмю? Булар пайхаммардан тиледи дей, шу къуюбузгъа бир дуа эт гьари деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не эте, къара? ناولني سبع حصيات. Магъа етти таш берди. Етти таш. فناوله إياها. Олар алып берди дей. فحركهن بيده. Алып шо къолуна шо ташланы шулай этип, шулай этип, нечик айта бугъар? Ташланы ойнатып къолуна, аталап. ثم دفعهن إليه. Сонг огъар берди дей, ма, Зайд. Ва къала, айтды дей: «Иза интагьайта илайгьа», сен барсанг шо къуюгъуза, «фа алкъи фигьи гьусат, гьусат». Муна Пайхаммарны баракаты. Пайхаммар алайгьиссалам дуа этдигенде булай дуа этип къоюп бола эди чи. Гьали вагьабилер айта бу, Пайхаммарны асарларындан баракат ёкъ дей була. Таш, къолуна тийген ташны баракатына къара. Шу ташланы алып барып къуюгъа ташла дей. «Ва саммиллагь», бисмиллагь деп де айтды. Къала Зияд айта: «Фа фаалту», мен этдим дей. «Фама адракна лагьа къаъран гьатта сагьа». Бугюнге ерли деген шону бир де къую бошун гёрмегенбиз дей, тюбюн гёрмейбиз шону дей. Шончакъы да сув битмей дей, берекет. Сув аз болуп битип, олай зат гёрмейбиз уже дей. Къара. Англайгъан адамгъа англама зат бар чы шуну. Англамайгъан адамгъа таш булан урсанг да башына англамажакъ. Да. Шуну булан битди 107-нчи дарс. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.